Anhte chye ten du seng hte maren, dai ni na, nawku hpawng hpe hpang a matu anhte langai hkra hpang saga, shawng na ngai sak hkrung ai mungga langai hpe shawng hti. Ga Shagawp laika daw ba 4, kaji 20 kaw na 22 ga hti nga nngai. Masha e, nye ga hpe madat mara u, nye matsun maroi ga hpe na la u, dai gaw na a man na hkum kaja, na a man na hkum jahka e, na a kraw lawang kata e kyem tawn da u. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni asak hkrung ai mungga, gare n ginlen shi yang, daw lahkawng hku rai nna e, sa wa mayu hku re. Hpung wa hkrunlam hkawm sa ai re majaw gaw, hkrunlam a report hpe mung, shawng nnan de jaw, report shawng jaw mayu hku re. Dai ngut ai hpang she, asak hkrung ai mungga, dai ni lata tawn da mungga hte seng na ane jawm hkam la ga. Israel mungdan de e, KBC ginjaw kaw na, Chyum Jawng Zinlum Komiti hpawn rai nga ai, Reverend Paul Naw Tawng, KBC amu madu kaba usa, shi hku rai na, woi awn rai na, sa wa ai hkrunlam kaw e, sa du shang lawm lu ai majaw mung chyeju dum ai. Ndai magam bungli gaw Karai Kasang nan woi awn let, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Galup Hpung Masha Jinban Yawng hte a myit masin hta jasu ya nna, komiti ni hku rai na mung, ahkaw ahkang jaw ai hte rai na, sa lu na, dawdan ya majaw chyeju dum ai, dai majaw ndai hkrunlam byin sai hku re. Israel hkrunlam hta e sa, hkrunlam hta e sa wa na matu, hkayi zik le i, hkrunlam jahpu, Myen gumhpraw sen 32 hpe e, ndai TKBC buga hpung a hpung ningbaw rai nga ai, hpungtau Lahpai Htoi Naw hku rai nna e, hta shagun ya ai hpe atsawm sha lu la sai, Reverend Lalau Kyung Hkawng kaw na e, shi gan bang tawn da ya hpe mung atsawm sha rai na shi hpe bai lu shalai ya sai re, dai majaw alu sak nawng ya ni, Jinban Yawng hte ngai kaw e mingka tawn da mung lu la sai i, dai hpe gaw ya nang gaw galu galang kyu hpyi yang gaw aten n dang law na re majaw gaw, personal hku rai na i ngai kyu hpyi ya na re, yawng hte a matu kyu hpyi ya taw nga ai. Dai rai na, dai alu lu la nna krum dat ai nu wa hpung masha Jinban Yawng hte hpe ja ja kabu chyeju dum ai lam shawng tsun mayu hku re, yawng hte ntsa hta Karai Kasang kaw na laklai mauhpa chyeju hkam la lu mu ga. Dai rai na e, ya KBC ndai Israel hkrunlam hte seng na gaw, grau na gaw hpang na bat hkan ai she tsun yang grau htap htuk na zawn nawn ai, hpa majaw poi daw mung anhte sha na re majaw gaw, poi daw sha ai shani, dai rai na ya hpang hkan ai mung naw nga ai, dai n du shi shaloi mung lami aten lu hta hkan na tsun mat wa na re. Rai timung, hkyak hkyak ya ndai, dai ni gaw KBC 37 myit lang na KBC hpung shawa hpawng wa du lawm lu re majaw, dai rai n du shi shaloi EC hpawng lawm ai, dai ngut ai hpang kasa hpawng lawm ai, dai rai na hpung shawa hpawng, ndai hte wa lawm lu ai a majaw, ndai report ni hpe ahkyak ai lam ni nga majaw, ndai daw hpe shawng tsun dan mayu hku re. Dai report jaw ngut ai hpang e, asak hkrung ai mungga kaw na anhte n-gun jawm la ga. Rai yang, ya dai ni ndai KBC zuphpawng wa lawm ai lam hpe e tsun ga nga yang, ndai kaw na ngai Karai Kasang a chyeju hte e, February 25 hta ngai rawt mat wa ai, Yangon kaw e, nye ma, magam hte e malu yan, graduation mung nga rai jang e, dai kaw wa du lawm lu na matu mung ahkaw ahkang jaw dat ai majaw chyeju dum ai, apyaw sha degree lu la masai, ngu lam hpe mung ndau shana mayu hku re. Dai kaw na Israel mungdan de sa mat wa sai, sa sa wa wa shi ya jan na mat ai hku re. Htawra kaw nan sa hkawm du ai gaw, htawra kaw nan hkawm du gaw shi ya tup rai nga ai. Rai nna, hkrun lam hte nga jang gaw, tsawmra na mat ai hku re. Dai kaw na ngut mat nna kalang ta e, lana mi sha yup rai na ngai, KBC EC zuphpawng lung mat wa sai hku re. Hpakan kaw rai nga, Hpakan nga timung Lawng Hkang i, Uru Sengmaw ginwang Lawng Hkang kaw galaw ma ai. Dai kaw anhte wa lawm ai. Dai hpang e kasa hpawng lawm ai. Dai hpang e hpung shawa hpawng, shata htum hkra wa lawm rai nna e, bai du yu wa ai hku re. Rai yang ndai EC hpawng hte kasa hpawng kaw e, bawng ban ai lam kaw nna ahkyak ai lami laman langai lahkawng, dai hpe e tsun mayu hku re. Ndai KBC EC hpawng kaw na shalai, nomination kaw na shalai dat ai, dai rai na she EC kaw e bai jen na shalai dat ai, kasa hpawng kaw e bai shalai dat nna, hpung shawa hpawng kaw e wa mi hkrum la ai, KBC ginjaw magam gun, 4 ning magam gun na, ningbaw ningla ni hpe e ra lata jawm galaw saga ai re. Ndai ra lata jawm galaw shaloi Karai Kasang a chyeju san san hte e, magam gun marai hkun hpe e, jawm ra lata san saga ai, ndai mying hpe e ngai hti dan na re. Ningbaw gaw Reverend Lalau Kyung Hkawng re. Rai nna, ningtau ningbaw, Reverend Sumlut Brang Awng. Dai rai nna, ningtau ningbaw lahkawng, Sarama Doctor Lahpai Nang Htoi, Yangon kaw na rai nga ai. Na, amu madu kaba gaw Reverend Doctor Hkalam Samson nan nan naw re. Dai hpang e ningtau amu madu hte ningbaw ningla shalat magam dap ngu mi gaw dap kaga ga re. Rai timung, dai hpe e shajup dat nna, dai post langai mi hku sha galaw dat ai shaloi, dai shara kaw Reverend Doctor Hkangda Awng Nan hpe e shachyam da ga ai. Rai nna, kabu gara shiga hte sasana dap hpawn gaw Reverend Mading Hkawbawm re. Ndai Reverend Mading Hkawbawm nga gaw moi shawng nnan e, anhte TKBC hpaw hpang wa shaloi Waimaw ginwang de na nang de sa na nga na hkyen taw nga wa rai nga. Rai nna, mi gaw shi laili laika hpawn rai timung, ya dai hpe tam langai mi sha galaw na nang, kabu gara shiga de bai shachyam dat ai lam re. Hkristan hpaji dap hpawn gaw, Sama ginwang na Zinghtung Hkawn San re, Zinghtung Hkawn San. Rai nna, hpung sara magam dap gaw, Htingnai ginwang kaw na hpung up, Chyum jawng up rai nga Lashi Laja, Reverend Lashi Laja hpe lu san da ga ai. Num magam dap hpe gaw, Sara Num Zahkung Ja Ing. Sara Num Zahkung Ja Ing hpe anhte chye na re, nang kaw sa sai le. Nang kaw sa na shi internship study hku rai nna e, Singapore kaw na sa wa shaloi anhte nawku jawng kaw ma, tara mung sa hkaw sai i. Dai shaloi ma anhte jawm tsun dat ai shaloi shi shakut na re nga, ngai mung kai wa htawk hkan lawm sai hku nga, dai jang e, hkrak sha rai nna e, kajang gaw masha madun ra rai timung, anhte ama hkam ai shi nan tsun sai i, shakut na re nga ngu na tsun jang, lai mat wa sai, Karai Kasang a chyeju hte rai sai. Dan na she, lam magam dap kaw Reverend Masawn Hpung Sai ngu re, Reverend Hpung Sai, shi gaw Putau ginwang kaw na, shawoi Rawang ginjaw magam gun kaw n lawm ga ai, Rawang myu sha ni, dai ni gaw ndai lam kaw e, la hpawn kaw e, Reverend Masawn Hpung Sai lawm sai hku re. Shi langai, Ramma dap kaw gaw, Sara Lagwi Yin Kyang hpe e jawm lata saga ai. Dai rai nna, buga bawng ring sasana magam dap kaw gaw, Sara Hpau Yam Hka Li, Sam Mung ginwang Kutkai de na rai nga ai. Dai rai nna, Kutkai ginwang de na rai na, Sam Mung, moi gaw Sam Mung ginwang na i, ya gaw Kutkai ginwang san san na. Dan na sut magam dap hpe gaw Reverend Chyin Yu Zaw Lawn, dai gaw Myitkyina Town Church kaw na pastor re. Dai na muna kyit hkai magam dap kaw na gaw Reverend Lama Yaw, lai wa sai dan na wan tam galaw ngut sai ya matut na wan tam naw galaw tai wa re. Dan na 15 hta gaw, laili laika hte htanghpawt gawng magam dap, mi gaw laili laika dap langai mi, dai rai nna htanghpawt gaw Hanson Press i dap langai mi, dai hku lahkawng nga hpe ya dai gaw bai kapyawn dat ai. Dai gaw Reverend Rik Nang Daw Gyung i, shi hpe bai shachyam ma ai re. Lai wa sai tam hta shi gaw sara hpawn galaw sai, ningtau ningbaw ma, ningtau amu madu ma galaw rai na rai yang, ya gaw dai dap de i, laili laika hte e, htanghpawt gawng magam dap de rai sai hku re. Dan na shamai sai sasana magam dap gaw, Sara Num Zahkung Ja, Seng Ja re, mi kaw na wan tam sha naw galaw ya, second tam bai matut ai re. KTC Chyum Jawng, Nawng Nang Chyum Jawng, Chyum Dat Kasu kaw na, Nawng Nang Chyum College hte Seminary nga i, KTCS nga rai nga, dai ya mying galai kau i, dai hpe mung, Reverend Doctor Nalaw Dai Hkawng, jawng up hku gaw shi matut na naw galaw, shawoi na tam hta galaw hte maren ya matut na naw re. Ya tsun mat wa hte gaw aten hpring magam gun ni re. Ya ndai laika pa ni hpe htaw kaw mung shakap da ya na, chye mayu ni dai rai ga. Dan aten chyen marai masum re. KTC Trustee ningbaw ngu up hkang i, komiti, Nawng Nang Chyum Jawng kaw na up hkang komiti kaw na, up hkang komiti ningbaw trustee uggahta le, dai wa gaw Reverend Chyum Zang Kyung Hkawng, shata pru buga hpung up rai nga ai. Dan na music magam dap gaw Sara Maran Hkali Awng, Hkali Awng, ndai mahtang she, Maran Hkali Awng nga she, Samung de na dai, Kut Hkai de na re, Myit Bawng Ri magam dap kaw na gaw, shanhte nan dai kaw well trained galaw tawn da ai she re nga re, dai ngai loi mashut gaw. Rai nna, hkun hta gaw, Karai Hpaji magam dap gaw, Reverend Lagang Zahkawn, dai gaw ndai Waimaw Chyum Jawng up i, dai wa hpe Karai Hpaji magam dap hku rai na, hpawn hku rai na san da ma ai, ndai gaw aten taw chyen re. Rai na, ndai KBC ginjaw kaw e, anhte wa bawng ban ai hta e, anhte langai mi ahkyak, anhte galoi rai timung, grau ahkyak e galoi mung tum taw nga na matu, kyu hpyi na lang taw nga ai lam hpe e, nang kaw e, shaning, 50 ning hta e ga baw langai, Hkristu ngu ai baw hte e, lam shagu hta kaba rawt wa ga ngu ai Ehpesu laika kaw na gaw 50 ning ga baw jawm lata. Dai kata kaw e laning mi hta ga baw kaji ngai, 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 dai hku bai lata wa shaloi, 2015 ning kaw na 2018 ning, 4 ning lapran na, ga baw hpe mung jawm myit hkrum da ga ai. 2015 ning na ga baw gaw, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, မှန်ကန်ဖြောင့်မတ်ခြင်းဖြင့် ခရစ်တော်၌ ကြီးပွားကြစို့, Growing in Christ through Truth and Righteousness. Dai ga baw hte rai na, 16 ning hta, 2016 ning hta gaw, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, shanglawt lu na hku shingran mu da sam sai. လွတ်မြောက်ခြင်းဖြင့် ခရစ်တော်၌ ကြီးပွားကြစို့ nga ai ga baw re, Growing in Christ through Freedom. Dai hte, dai gaw 16 ning, 17 ning na ga baw gaw, myit hkrum ahkying gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, စည်းလုံးညီညွတ်ခြင်းဖြင့် ခရစ်တော်၌ ကြီးပွားကြစို့, Growing in Christ through Unity. Ndai hpe jawm lata ga ai, yawng jawm myit hkrum sai, hpung shawa hpawng kaw lata sharawt ngut sai re. 2018 ning kaw na ga baw gaw, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, အစေခံခြင်းဖြင့် ခရစ်တော်၌ ကြီးပွားကြစို့, Growing in Christ through Service and Sacrifice. Ndai re, ndai kaw chyum ga ni grai law ai. Dai majaw, ndai gaw chyum ga ni mung ya hpang e i, angwi sha rai na, jawm yu la na, dai hpe ahkyak ai lam dai langai mi re. Mungga de sa wa ai shaloi, dai ni na ga baw gaw, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai. Ndai ga baw gaw, 2014 ning na ga baw re. Ndai ga baw hte rai na, ndai 2014 ning shaning tup dai hku rai na, galaw sa mat wa ai kaw e, ndai hpung shawa hpawng kaw e mung, KBC hpung shawa hpawng kaw mung, EC hpawng, kasa hpawng, hpung shawa hpawng mahkra kaw ndai hte anhte jai lang ai rai nga ai. Dai majaw, ndai kaw na anhte galu galang tsun ai rai timung, kadun ai hku rai na, manu ai daw hpe anhte ndai aten kadun kaw e anhte asak hkrung ai mungga kaw na jawm hkam la ga, ngu nna saw lajin mayu hku re. Zuphpawng ten hta mung ndai lam hte seng na, hpung sara ni, hpung up ni, lit ang ai ni, kadai mung ayan ndai ga baw hte hkaw ai, langai hkaw hte langai hkaw gaw n bung ai. Karai Kasang hpaw madun dan ai hte, langai hpe hpaw madun dan ai hte, langai hpe hpaw madun dan ai lam n bung ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte jawm hkam la na mung, ginjaw kaw e hpung sara ni, ya hte hpung sara 19 dang she n rai sa tawng, dai ni jawm tsun ai hte mung bung yang hte bung na, Karai Kasang hpaw madun ai hpe ndai ngai ndai reference kaw e kaga laksan i, jawm ka ya mung nga ai, dai majaw ndai hpe mung wa hti la ga, ngu na e, ndai kaw reference i, madi madun ai chyum ga ni hpe naw nga lam hpe mung sang lang dan ai hku re. Rai yang ya, dai ni gaw, nang kaw anhte asak hkrung ai mungga jawm hkam la shaloi, Growing in Christ through Faithfulness, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte anhte jawm tsun yang, mungkan shinggyim masha yawng hte gaw rawt jat galu kaba wa na hpe ra sharawng ai hkrai re. Rawt jat wa na, galu kaba wa na hpe n ra sharawng awng ai gaw kadai mung n nga ai. Ma ni hpe mung, kanu kawa ni gaw, nye ma lawan kaba wa u ga law, ngu na shet, lusha le, hpa baw jaw sha yang mai na ngu lam hpe galoi rai timung, dai hpe sang lang dan jaw du jaw sha ai lam re. Sagawn na jaw sha ai. Lawan jaw sha yang, gara hku grau kaba wa na, gara hku jaw sha yang, grau galu wa na, dai hkrai myit ai re. Hpa majaw Karai Kasang shi nan rawt jat galu kaba wa na hpe sharawng awng ai Karai Kasang re majaw, shinggyim masha ni mung rawt jat wa na, galu kaba wa na hpe ra ai hkrai re. Dai jang rawt jat galu kaba wa na matu gaw hpa baw ra a ta nga yang, kaga law law ra ai hta e, kangka ai sadi dung ai mung ahkyak dik re da. Ya ma ni galu kaba wa na matu gaw, nutrition ni i, malu masha gru hkrung hkru kat kat jaw sha shaloi rawt jat galu kaba wa ai hte maren, ya ahkyak dik ai gaw hpa baw rai ta nga yang, Hkristan kamsham ai hpung masha langai mi rawt jat galu kaba wa na matu gaw, kangka ra ai, sadi dung ra ai, ndai ahkyak dik ai re. Rai yang, kangka ai sadi dung ai ngu gaw, kaji mi kaw sha, kaji re kaw i, kangka sadi dung jang, amu kaba kaw kangka wa ai. Kaji mi sha re kaw e n kangka jang, amu kaba kaw mung n kangka mat ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw amu kaji ngu ai kaw kangka shangun ai lam shi galaw dan ai, shi tsun dan sai, ga shadawn hte tsun dan ai. Ndai ga shadawn hpe anhte garai n yu shi yang, Tara Jahprang laika daw ba 7 kaji 9 kaw, "Your God is God, He is faithful God." Anhte Karai Kasang gaw kangka sadi dung ai Karai Kasang re, shi nan kangka sadi dung ai re majaw gaw, shi hpe kamsham ni yawng hte gaw kangka ai sadi dung ai masha ni byin shangun mayu ai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam re. Rai nna, ndai Tara Jahprang daw kaba 32 kaji 4 kaw, "A faithful God who does no wrong." Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, kangka sadi dung ai Karai Kasang re majaw, shi galoi mung shut ai ngu shi n nga ai. Masha gaw shut chye ai, Karai Kasang gaw galoi mung n shut ai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw n shut chye ai Karai Kasang re majaw gaw, kangka ai sadi dung ai ngu ai gaw, mauhpa chyeju hte hpring tsup na matu, Karai Kasang shi hte bung ai lam ni byin tai mat na matu, shi nan sharawng awng ai lam re. Dai re majaw, kangka sadi dung na matu gaw, hpa baw rai ra ta nga, Shakawn Kungdawn 89 hte kaji 14 kaw e, "Love and faithfulness go before you." Tsawra ai hte kangka sadi dung ai gaw na a shawng e rai u ga, nang hte rau rai nga u ga, ngu i, nang hte rau hkawm u ga, ngu. Nang sa wa shaloi tsawra ai hte kangka sadi dung ai hte sa wa ra lam hpe, ndai hku sang lang ai hku re. Rai yang, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw kangka ai lam hpe, ndai zawn e na, hpa majaw kangka shangun mayu lam ngu hpe, ya hkring mayat anhte hti lai mat sai chyum ga kaw na mung anhte lu shin la mai nga ai. Nambat lahkawng kaw hpa baw naw mai shin la ai ta nga shaloi gaw, anhte a shinggyim hpawng shingra kaw na anhte jawm myit yu ga. Masha gaw tinang a hkumhkrang hpe mung, tinang tinang hpe mung sadi dung ra ai. Tinang a hkumhkrang hpe nan sadi dung ra ai. Tinang hkumhkrang hpe e makawp maga sadi dung ai, tinang ga hkaw langai mi tsun dat sai ngu hpe, galoi mung matsing tawn da nna, tsun ai hte maren tatut hkan dik sa wa ai wa hpe, ndai wa la kaja re, num kaja re nga na tsun chye ma ai. Tsun ai gaw myu mi, galaw gaw myu mi, ga sadi jaw tawn da gaw myu mi, bai galaw shapraw gaw myu mi rai jang, n kangka ai ga sadi n dung ai masha ngu nna yu kau chye ai. Dai rai majaw, masha ni e hkungga lara mung dai kaw e hkyet rung mat ai. Ndai wa gaw n kangka wa re, ndai wa gaw sadi n dung ai re, dai rai majaw, ndai wa tsun ai ga hpe n mai kam ai, dai de du mat wa. Dai majaw, Karai Kasang hpe gaw tsawra ai, Karai Kasang hpe gaw kamsham ai ngu tsun nga ninglen, tinang a asak hkrung lam gaw n kangka ai, sadi n dung ai rai yang, Yesu Hkristu a myi man hpe e jahpoi asawng kau ya ai lam byin tai ai. Yesu Hkristu a myi man hpe dik hka cha ya hte i, pungmat chye dai hpe anhte sadi ra ai. Dan na masha nkau mi gaw, tinang a dinghku hpe sadi n dung ai. Anhte jawm myit u ga. Personally i, tinang a hkum hpe ga sadi n dung ai ni nga ai hte maren, nkau mi gaw, tinang dinghku hpe ga sadi n dung ai. Tinang a madu jan, madu wa ntsa gaw ga sadi n dung ai. Tinang a kashu kasha, kanu kawa ni a ntsa gaw ga sadi n dung ai. Ndai lam mung nga ai. Shaloi ndai lam hpe e, Karai Kasang sharawng awng ai gaw ga sadi n dung ai hpe n ra ai. Ga sadi dung ai hpe chyu sha shi ra sharawng awng ai re. Dai majaw ga sadi dung ai hpe ra sharawng ai Karai Kasang gaw, Karai Kasang ra ai hku rai nna, asak hkrung na matu gaw, kangka ai, sadi dung ai, tai na matu gaw ahkyak dik htum re. Ya dai ni yu ga nga yang gaw, kanu kawa hte kashu kasha ni a lapran kaw ga sadi n dung sai nga jang, kanu kawa tinang hpe shangai shaprat dat ai kanu kawa nga ai zawn pyi n nawn. Tinang a kanu kawa ni gara hku jam jau taw nga ai, hpa baw sha taw nga ai ni, hpa baw lu taw nga ai ni ngu hpe pyi gaw n dum re gaw, chyeju n dum ai sha n-ga, ga sadi n dung ai lam re. Dai majaw ndai lam n byin u ga, Karai Kasang gaw kangka sadi dung ai hte rai na, rawt jat galu kaba wa na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Tinang a madu jan a ntsa hta, tinang madu wa ntsa hta, ga sadi kangka sadi dung ra ngu lachyum gaw, Karai Kasang a man kaw e hpa baw galaw sai rai, hkungran ga shaka la tawn da sai re. Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga, ngu re. Hpa majaw n mai jahka ta nga shaloi, Karai Kasang a man kaw gara hku ga sadi la ta nga yang gaw, ndai nye a hkra lata e matut jawm da nga ai, amying tsun ai ne i, wa gaw, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, kaja tim n kaja timung, kaga num ni hpe, kaga la ni hpe, n masem ai sha, prat tup jaw lup na, nye a hkungran la, hkungran num, majing shatai sa na ni ngu na, ga sadi jaw tawn da ai. Dai ga sadi jaw tawn da sai hpe rai timung, dai ga sadi hpe pyi gaw malap kau, jaw da ai hpe pyi n dum, rai nna he, tinang madu jan n tsawm wa hpe mu jang, masha num ni tsawm ai hpe sha i mu wa, mu wa, ga sadi n dung wa. Ya hkring gaw, htaw, dinghku kaw e, dinghku kaga num ni hte e kaswi, kaga la ni hte kaswi rai na gaw, gara hku byin wa ta nga, dinghku kaw manghkang byin ai. Dai majaw dinghku kaw e, Karai Kasang a ga hpe, ga sadi tawn da sai hpe, run kau sai rai jang, kachyi mi sa jashut kau sai nga hte gaw, dinghku kata kaw hpa baw byin wa sa nga ai. Yak hkak manghkang lam byin ai gaw, langai hpang langai, langai hpang langai, dai hku rai nna e, pat htingdang n lu hkra dai hku byin mat wa, mazang n rin ai de du mat chye ai. Dai rai majaw, dai zawn re mazang n rin byin mat wa ngu gaw, shaman chyeju lu la na malai, rawt jat galu kaba wa na malai, dingnye dagam dala de du mat wa chye ai. Dai majaw kangka sadi dung ra ai ngu ai gaw, mana maka ahkyak dik htum re, ndai hpe e, anhte mungga hku rai na e, mu lu nga ai. Dai kaw na ya anhte matut na yu shaloi gaw, ndai lam mahkra hpe e yu dat yang, ya galu galang tsun na nawng n nga rim jaw gaw, tsun na lam gaw grai naw nga ai, rai timung, ndai kaw e, anhte kashu kasha ni hte kanu kawa ni, kahpu kanau shada lapran kaw mung, sadi dung ra ai. Dai majaw, sadi n dung ai, n kangka rai jang gaw, shada da ga li ga law byin wa nna e, shai wa bra wa ai, zang ayai wa ai, myit hkrum mangrum lam n lu ai, rawt jat na lam n byin wa ai, ndai lam byin ai, dai hpe anhte dum ra hku re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta nga shaloi, ndai chyum mungga kaw e, anhte myit, anhte kahti galai kaw jawm hti saga ai, gara hku kangka ra ta nga shaloi, shi chye na na matu sang lang dan ai nga ai. Ndai lam gaw, shi sumsing lamu mungdan a lam hte seng na, Jahtum ninghtoi du wa mahka e, gara hku rai na ngu ndai jahtum ninghtoi hte seng ai lam, sumsing mungdan lam hte seng ai lam, kangka sadi dungra lam hpe e shi sang lang dan ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, lang mi na hta e, bu hkawm ai ngu hkrunlam hkawm nat wa la langai mi nga ai. Shi gaw, shi a nchyang mayam ni nga taw nga ai, marai masum nga ai n ga. Langai mi hpe gaw gumhpraw lap manga jaw da, joi ngu i, joi ngu ga lai, nang gaw joi nga majaw, joi manga jaw da. Langai mi hpe gaw joi lahkawng jaw da. Langai mi hpe gaw joi mi jaw da. Ndai hku jaw tawn da na, ke nanhte gaw hpaga ga manu e, ngu na i, arang shaw tawn da ya. Rai nna shi gaw bu hkawm mat wa sai. Shaloi bu hkawm mat wa shaloi gaw, shi bai nhtang wa rai shaloi, shi bu hkawm taw nga ai ten ladaw hta, pyi garai n nhtang wa shi yang, ndai shi a shangun ma ni gaw, gara hku galaw sa ta nga, tinang hpe shachyam tawn da hte maren, lit nga hte maren galaw sai da. Arang joi manga lu wa gaw, joi gade bai lu ai rai, joi manga lu hkra amyat tam da ya ai. Joi lahkawng lu tawn da wa gaw, amyat tam nna, joi lahkawng lu hkra shi bungli shaja nna, shajan bai lu da sai. Shan lahkawng hpe gaw kangka sadi dung ai mayam wa, ngu na shan lahkawng hpe shagrau ai da. Marai langai mi gaw, joi mi sha lu ai wa gaw, shi gara hku rai sa ta nga yang, shi gaw, shi a madu wa gaw, n gat n hkai kaw na mung, shi bai shu la mayu ai. Dai rai majaw gaw, machyi ai wa re ngu hpe shi chye majaw gaw, dai wa gaw jat wa hkra n galaw sha, dai hpe ga kaw hpa baw da, htu lup kau nna, shi madu wa bai du wa shaloi gaw, dai hpe hkap jaw na hku rai nga. Shaloi Yesu, dai magam bungli madu wa i bu hkawm la wa bai du wa shaloi gaw, angawk ai wa e, ngu tsun ai. N kangka ai wa, angawk ai wa, dai hku tsun ai. Hpa majaw rai ta, nang gaw, ngai i, shi hkum hpe shi tsun nga, ngai gaw da, n tara hku rai nna, gumhpraw shu la mayu wa nang chye nga ai, lama rai yang i, n gat ai kaw na pyi dan la mayu chye ai rai yang, nang hpa majaw ngai amyat ra ai wa, lachyum gaw amyat ra ai wa ngai re ngu nang chye yang, hpa majaw htu lup da rai, law htam wa hkra hpa majaw n galaw ngu tsun nga ai. Dai majaw nang mai galaw mai lam gaw, nang dai chye jang gaw, nang htaw marai langai ngai kaw e atu nga, myen hku tsun da nga, atu lu na kaw e sa boi da, rai na, atu lu na hku galaw yang gaw grau n mai i? Dai majaw nang zawn re wa gaw angawk ai wa nan rai sai. Kai, dai majaw na gumhpraw la dat, dai joi mi sha lu wa hpe la kau nna she, joi 10 lu wa hpe bai kahtap jaw kau ai, ndai lam tsun ai. Dai majaw kaji dik re ai kaw e kangka ai, n kangka ai ngu ai hpe, ndai lam hku rai na shi sang lang dan nga ai. Amu kaji kaw e n kangka jang, amu kaba kadai n kam ap ai. Ya nanhte tsawra ai hpung masha ni, anhte magam bungli galaw kaw, company kaw sa galaw jang, magam bungli kaji sha gaw shawng nnan shang ai shaloi bungli kaba kadai hpe n jaw ai. Ya htu kaba kadai hpe n jaw shi ai. Shawng nnan hpang ai shaloi magam bungli kaji kaw shawng galaw ai. Kaji kaw galaw ngut ai hpang ai she hpa baw galaw ta nga shaloi, kangka sai nga jang, ya htu i bai shalun dat ai. Dai kaji kaw, dai kaw kangka jang bai shalun, shalun ai na, angwi sha rai na ai, tsang hte tsang lung wa re. Dai hpe e mu ai shaloi, kangka sadi dung ai wa hpe shagrau sha-a nna, lani hte lani galu kaba wa shangun ai, rawt jat shangun ai ngu lachyum re. Dai majaw kangka sadi dung ai hte anhte Hkristu hta hpa baw da, kaba rawt wa na ga ai ngu anhte yin la ga re. Dai gaw, anhte hpe shadu mai ga, ya ndai lam hte seng na yu dat ai shaloi, anhte nambat langai kangka sadi dung ai kaw gaw, myu lahkawng kadun ai hku tsun na myu lahkawng mai nga ai. Langai mi gaw, ndai vertical relationship ngu ai, Karai Kasang hte shinggyim masha a lapran kaw kangka sadi dung ra ai. Karai Kasang hpe tsawra ra ai, Karai Kasang hpe e ga sadi dung ra ai. Shi a hkye hkrang la ai chyeju chye na hkawn hkrang nna, Karai Kasang a tsawra shawang myit hpe dang hpring hkra hkam la lu sai wa gaw, Karai Kasang hpe sadi galoi rai timung dung ai. Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka hpe galoi n run ai. Karai Kasang hte kangka sai nga jang, makau grup yin de mung kangka sadi dung ai wa byin wa ai re, ndai hpe anhte chye na ra hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai lam hpe yu dat ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni hpe rawt jat shangun ai lam nga ai. Anhte amyu sha ni gaw Karai Kasang hpan tawn da ai amyu ni re ai. Lamu ga hte hpawn anhte hpe hpan da ai. Dai majaw lamu ga mung lu ni re, buga ginra anhte lu ni re. Dai rai majaw anhte mungdaw mungdan anhte lu ni re. Dai hpe mung anhte gaw maigan ga de du mat sai ngu na myit nna, dai hpe n dum n tam rai nna sadi n dung ai hku n mai byin ai. Dai majaw sadi dung ra ai, kangka ra ai. Mungdan a ntsa hta mung anhte sadi dung ra ai, anhte amyu sha ting kaw ntsa hta mung anhte sadi dung ra ai. Dai majaw, jahtum nna tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang hte ga sadi dung sai, sadi dung sai nga jang she, makau grup yin ndai horizontal i relationship ndai de ma sadi dung wa hku re. Karai Kasang hpe n hkrit ai wa, n hkungga wa gaw masu na gwi gwi, lagu na gwi gwi, masha sat na gwi gwi, ndai hku byin wa. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra sai, Karai Kasang a mauhpa tsawra shawang myit lu la sai wa gaw, lagu na n galaw gwi sai. Masha n mu timung, Karai Kasang mu taw nga hpe shi chye ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. N ban masu sai. Karai Kasang gaw masu ai hpe, n ra ai hpe chye majaw n masu sai. Rai timung, anhte buga mungdan, anhte Myen mungdan de gaw gara hku rai sa ta nga jang, မုသားမပါ ဖဖော်တော်အောင် လင်္ကာမချော nga. N chye masu yang she grau hpaji rawng ai hku, grau chye chyang ai hku mu nna, dai hku Satan e myi shakaw shamak kau ya nna she, masu magaw ai lam, dai hta sha kaba rawt wa majaw, mungdan gaw htaw lani dani grit nem mat ai wa re. Ya Karai Kasang a mauhpa chyeju hte ndai laman hta e, anhte buga ginra hkan e gaw, transparency ngu tsun ai. Ndai ပွင့်လင်းမြင်သာမှု nga i, dai ni mu wa rai jang, မုသားမပါ လင်္ကာမချော nga n mai galaw mat wa nga. Masu ai hpe bai brawng mat, masu ai hpe bai brawng mat rai jang, a ndai n mai masu mat hka ngu mu jang, grau na gaw media ni a marang hta i, ပွင့်လင်းမြင်သာမှု grau mu wa sai nga jang, kadai mung hkrit nna n mai masu wa rai jang, ya anhte mungdan loi mi aw aw rai na i, loi mi tsang tsang rai na, rawt jat galu kaba wa nga. Dai hpe mahkra brang brang lang lang rai na, Karai Kasang a man kaw san san seng seng ndai gaw ading sha re, ndai gaw awng padang lam ndai hku re ngu hpe tsun mat wa ai rai yang, galaw mat wa rai yang, buga hpung, tsun ga nga, mungdan hpe sadi dung na, amyu sha hpe sadi dung na, ndai lam lu dung na matu gaw, Karai Kasang hte sadi dung ngut ai hpang she ndai lam lu galaw re. Dai majaw ndai hku rai nna sa wa rai yang, n rawt jat na, n galu kaba wa na lam hpang n nga ai. Dai majaw dai ni anhte KBC hku rai nna lata tawn da ai, 2014 ning na ga baw gaw, kangka sadi dung ai hte, hpa baw da aw, Hkristu hta kaba rawt wa na ga ai. Gai, rau sha jawm tsun ga, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai mungga gaw, dai ni anhte myu sha ni, kamsham ai hpung masha marai langai hpra mung, mungkan shinggyim masha marai langai hpra mung, kangka sadi dung ai hte masha e hkungga la ra ai, masha ni e yu tsawra ai amyu sha tai na matu gaw, rawt jat galu kaba wa amyu tai na matu gaw, kangka ai sadi dung ai hte Hkristu hta ngu gaw, Yesu Hkristu a baw hta ngu re. Yesu Hkristu gaw n masu ai, Yesu Hkristu gaw n lagu ai, Yesu Hkristu gaw n se n sa n galaw ai, Yesu Hkristu gaw n mawp sha ai i, Yesu Hkristu gaw n manawn ai, manawn masham n nga i, ndai zawn mahkra gaw Yesu Hkristu ngu ai baw hta, anhte mai kaja lam hta rawt jat galu kaba wa na re. Dai hku rai nna sa wa shaloi gaw, awng padang lam dai kaw lu na rai sai. Ya nang kaw e kadun ai hku chyum ga kaw na reference ni nkau mi tsun rai na, anhte hpungdim na re. Rai na, Mahte daw kaba 5 kaji 10 kaw na 12 kaw myit anhte tsun sai. Dingman ai a majaw, nanhte zingri zingrat hkrum ma ai shaloi nanhte a lu manit dai, nga i? Nye a majaw nanhte gaw, nanhte hpe matsu ai hku hkan nna, amyu myu mara shagun ai hte zingri zingrat hkrum ma ai shaloi nanhte a lu manit dai. Kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, kaning rai nme law, sumsing lamu mungdan hta e nanhte a shabrai kaba nga lit dai, ngu ai re. Dai majaw gaw, masha ni gaw, tinang gaw dinghpring taw nga, tinang jaw taw nga hpe masha ni n jaw hku mara sa shagun yang, kabu nu da. Anhte n lu kabu nga le nga i, pyi pye kau mayu wa ai nga tsun wa n re i? Rai timung, kabu da. Karai Kasang tsun ai gaw, Yesu tsun ai, kabu, hpa majaw, sumsing mungdan kaw na shabrai sa sharawt ya taw nga ai she re. Dai hpe chye na jang, masha ni hpe mung mara lu raw kau ya ndai lam byin wa ai re. Rai na e, 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 9 kaw e, "He is faithful and just and will forgive us." Hpa majaw rai ta nga ai, shi gaw dinghpring ai i, anhte a yubak mara madun nem ga yang, yubak mara dat kau ya na matu dinghpring ai hte kangka ai wa rai nga ai, dai hku tsun ai. Dai majaw, ndai dinghpring ai hte kangka ai wa gaw kadai rai? Yesu Hkristu re. Dai majaw, shi gara hku ga sadi jaw ta nga, nanhte yubak mara, nanhte a yubak mara raw kau, hpyi nem tawngban jang nga nga le. Hpyi nem tawngban ra. Dai majaw, ya prat gaw yubak mara pyi n mai hpyi nem ra sai nga pyi apru da e, sadi ra ai. Dai rai na, Yesu Hkristu a akyu hpyi ga pyi n woi hpyi mat ai sha rai na e, dai zawn e nawku hpung ni a nga da. Dai hpe anhte sadi ra ai. Yesu Hkristu gara hku tsun a ta nga ai? Masha ni anhte hpe shut ai mara gara hku ta aw? Anhte raw kau ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi law she ngu na tsun tawn da hpe, kyu hpyi mara hpyi nem n ra sai nga. Dai hku nga jang, Yesu Hkristu hpe ninghkap ai lam i tai wa, tai wa ai. Dai majaw anhte gaw, rai na zawn zawn, rai na zawn zawn rai na she, n re det lam woi dam mat ai, dai ni byin chye, dai majaw sadi ra ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw galoi yubak mara tara, anhte a yubak mara hpe madun nem ga yang, yubak tsep kawp, kachyi mi n nga, tsep kawp raw dat kau ya matu, jin nga chyalu matu re, dai majaw shi sadi dung ai re, ndai hpe anhte tum ra ai. Rai na e, Mahte daw kaba 25 kaji 21 kaw na 23 kaw, mi tsun ai, kangka sadi dung ai, amu kaji sha galaw ai, amu kaji kaw e kangka sadi dung ai wa hpe, "Well done, good and faithful servant." Kangka sadi dung ai ma ngu na i, သာဓု သစ္စာရှိသော ဖဖတော်အော် ငယ်သားကောင်း ngu na shagrau katut ai gaw, ndai re, myit anhte mu lu sai. Dai rai majaw gaw, ndai hku rai nna, သာဓု သစ္စာရှိသော ငယ်သားကောင်း ngu ai, kangka sadi dung ai ma ngu na i, shagrau a lu ai ma ngu na shagrau katut ai gaw, chyeju hpring tsup ai asak hkrung lam re. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta, Yesu Hkristu chyu sha kangka ai sadi dung ai re majaw, shi a lam sharin la nna, shi sharawng awng ai hku, mai kaja lam shagu hta kangka ra ai sadi dung nna, sa wa ai shaloi, chyeju hte hpring tsup na re. Shingran laika daw kaba 2 kaji 10 kaw e, "Be faithful even to the point of death," ngu tsun ai. Si ten du hkra maju jung nga u, shaloi asak janmau lu la na i, ndai hku tsun ai. Dai rai majaw, lachyum shaleng ai lam law law naw rai na, rai timung, anhte lachyum kaga n shaleng sai. Dai majaw, anhte gaw gara ten du hkra sadi dung ra ta nga? Si ten du hkra, masha gaw si na hpe hkrit ai. Dai rai majaw, si na hpe hkrit ai majaw, garai n si dingsa gaw masu tik tik, masu tik tik e. Rai jang gaw, si na hku rai na, ating zingri jang gaw, si ten rai wa sai, ndai gaw, n mai sai nga jang, gara hku bai rai wa rai. Mi dinghpring taw nga timung, masu kau. N jaw nga timung, jaw galaw kau. Ya ne buga de kai byin ai gaw, laika tan mali sha chye brang shawng nga hpe pyi gaw gara hku ta aw? Laika pyi n chye wa jaw, buji nga, nang buji rai ngut tsun nung. Tsun ngu, aking adup zingri jang gara hku rai ta? E, re law, re law nga kau. Lawt na shadu le, masu wa ra. Ndai zawn re re majaw gaw, si ten du hkra, si wa na rai sai, ngai n kam si shi law, nga jang, nang yin la u, dai hku yin la u, nga na yin la shangun jang gaw, nang dai hku yin la jang ngai shalawt dat nang, nang mareng e mi hpe sat ai, ga shadawn tsun na, mareng e mi hpe i, hpyen du kaba, du kaba hpe ngai sat kau nga ai wa, sat ai gaw kaga ni, rai timung, nang sat ai ngu tsun u, nang n tsun yang nang e sat kau na, nga jang gaw grau kata, e sat sai nga, i masu, masu na dai hku lawt taw nga ni, dabung nga, dai majaw, till death ngu htu si ten du hkra kangka sadi dung ra, n jaw nga jang n jaw hku, Yesu Hkristu hpe nang nyet u, nga na ra ai, jahtum u ga, ga shadawn. Yesu Hkristu re, n re, ya anhte buga de lai wa sai dan byin yu shaloi, shawng nnan taw nanhte tum na re, ndai Hkristan ni hpe hkungran la shaloi ya htu ni jaw rai na galaw da. Jang jang gumhpraw ni jaw rai na hkungran shangun. Ya hkring gaw Hkristan re nga jang she, hpa baw galaw sata, ya htu n jaw wa sai. Meja kaw na pyi yawng shapraw kau. Dai hku galaw wa re shaloi gaw, bai nyet kau shangun wa n re i. Dai hku galaw rai na e, galaw rai na jahtum e gaw pru shangun na, nang Yesu hpe nyet u, Hkristan ngu shumka. Hkristan ngu ai hpe nang hpyup kau i, kaga bada ngu na ka kau, shaloi nang ya htu lung mat na ra ai. E, ya htu la na i, Yesu Hkristu hpe mahtang nyet na i, ndai hku re gaw. Taungji kaw e ngai, ashe, du ngai mi hte hkrum ai. Shan nau ni marai masum yawng gaw captain du ni hkrai rai nga. Langai mi gaw numsha gaw pya da du rai la. Lasha lahkawng gaw hpyen du. Nanhte nang kaw na chye chye na. Dai wa tsun dan ai. Shi junior ni yawng hte gaw, major, buhmuji i, colonel law, hpa law nga na yawng lung hkrai lung mat wa, shi gaw rawt da, shi hpe hpa baw tsun da, nang Hkristan re ngu hpe i hpyup kau, shaloi jaw na ngu da, ngai n lu la ai, dai hte n lu galai nga tsun ai e, ngai tsun dan ai, kaja nan tsun ai. Dai majaw, ndai zawn re nyet kau shangun jang, shi gaw lama Hkristan n re ngu, Hkristan hpe hpyup kau nna sa galaw jang, Yesu hpe nyet kau sai gaw, ngarai mung de hkrat sai gaw, shi gaw ngarai mung hte ya htu gara hpe la na rai, mungkan na ya htu le, meja, buhmuji, buhchyuk i lu na, mai lu ai, rai timung gara la na, dai majaw ngai n la ai, dai majaw ngai gaw, ngai gaw nye a makam masham hte Yesu Hkristu hte ngai hpa hte mung ngai n lu galai majaw, ngai n lu galai ngu tsun sai. Dai majaw nang hpe, shi dai kaw na shi e pru shangun na shi hpe tsi pin kaw i, ukchuk ye mu pai galaw shangun ai, ngai sakse hkam dan ai. Ndai zawn re kai, tsun mayu gaw kangka sadi dung ra ai, gara zawn dai ma wa zawn i, kangka ra ai, Yesu Hkristu hpe ngai galoi n lu nyet ai. Si timung, prawn timung, ngai Yesu hpe n lu nyet ai. Yesu Hkristu chyu sha htani htana asak jaw ya wa re. Yesu Hkristu chyu sha ngai hpe sumsing mungdan de shalun ai wa re. Yesu Hkristu chyu sha ngai hpe ngarai mung kaw na i shaw la nna sumsing mungdan de shalun ai wa re majaw, ngai Yesu hte hpa hte mung n lu galai ai. Ya htu hte n lu galai, gumhpraw hte n lu galai ai i, hpa arawng sadang hte mung n lu galai, dai hku kangka sadi dung ai hte, anhte Hkristu hta kaba rawt wa ra ai. Dai gaw ndai aprat a matu mung, htawm hpang htani htana aprat a matu mung, ndai gaw hkum tsup dik htum ai, chyeju hte hpring tsup ai lam rai sai. Dai majaw, anhte rau sha n-gup hte jawm tsun rai nna, ndai ga baw hpe jawm tsun nna, dai ni na mungga hpe hpungdim ga. Kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, kalang mi naw tsun na. Anhte hpe shadum jahprang mat wa ai, anhte kanu kawa hpe grai chyeju dum sai hku re.